Donc, nous sommes avec Ahmed Mhenni, l'un des enfants de Dda Ɛumar. Défunt, ouais. Quelle image vous laisse votre père, l'image la plus significative que vous laisse votre père ? La plus significative, c'était, bah, c'est l'image d'un père qui a éduqué ses enfants tout en étant correct et pas de mensonge, la droiture, le respect. Il a été exigeant ? Très exigeant. Ou cette exigence, elle était bénéfique ou comment vous l'avez trouvée ? Du moins, l'exigence sur le coup, c'est vrai qu'on a tendance à le condamner un peu en se disant qu'il est un peu trop sévère, mais c'est vrai que finalement, avec le temps, avec le temps, on s'aperçoit. Lui a donné raison. Exactement. Eh ben, je vous remercie, et merci pour nos condoléances. Et merci pour tout le reportage que vous avez fait sur l'hommage. Keččini, Monsieur Ahmed Ahmed, d gma-s n Dda Ɛumar. D gma-s n Ɛumar. D acu ara d-tiniḍ, acu ara d-iniɣ, acu ara d-iniɣ ɣef gma, acu ara d-rnuɣ ɣef yemma. Yemma tɛac 111 sna. Ma teffeɣ 110. Mazal-itt tettɛic, neɣ? Non, dayen truḥ. D tin i d tamezwarut tura, rnan tlata deg uxxam-agi diɣen. Lamam, terna tmeṭṭut n wagi tura Ɛumar, n gma-agi. Nekk diɣen, atan yerna wagi. Nekk daɣ ṭṭfeɣ abrid-iw armi d dinna, ufiɣ-t, ur t-lḥiqeɣ ara, ufiɣ-t, tameddit-nni mi rseɣ akken akk i yemmut. Amek, d acu i k-id-yeǧǧa, ṣṣura i k-id-yeǧǧa, akka deg Acu ad d-yeǧǧ ṣṣura, d abrid ur nexli, ad sɛeddan medden ad nɛeddi, ala wanda ara terreḍ neɣ. Win ma yewweḍ lmijal ad iruḥ, la Muḥemmed Rasul. Ad wen-d-yefk Rebbi ṣṣber, voilà. Ccaf n taddart Taẓrut, i leɛnaya-k, d acu l'image, d acu n ṣṣura i k-id-yeǧǧa akkagi, Dda Ɛumar, ad t-yerḥem Rebbi? Dda Ɛumar, fell-as yeɛfu Rebbi. D argaz lɛali, d lɛebd iḥemmlen lxawa, d lɛebd i iɛeddan, yewwi-d amecwar yelfen, mban lumuṛ ur neẓri ara amek i yeḥbes, ur ikemmel ara, mi yexdem tuɣac d tizedganin, yexdem tuɣac imeɛnen, yesɛan lmeɛna mliḥ. Nekkni s taddart At Teẓrut, iruḥ-aɣ wergaz. D argaz lɛali, d lɛebd iḥemmlen ad iẓḍ lxir. Ataya, ad d-nini kan fell-as yeɛfu Rebbi. U kunwi yeɛṭikum ṣṣaḥa s les messages ad ssufuɣen grâce i le site-agi, xaṣaten inek, ici, le message de la Kabylie, xaṣaten la commune n Buzgan, yetteffeɣ, ttwalin-t lɛibad ur nettɛic ara les événements yettɛeddayen i tuddar-nsen. Mazal, inchallah, ad nexdem. Donc, nezmer Inchallah, le progrès ur iḥebbes ara. Inchallah, inchallah. Rebbi. Ma d Dda Ɛumar, fell-as yeɛfu Rebbi, yeǧǧa-d un vide i taddart-is. Yerḥem Rebbi. Dda Ɛumar, ssneɣ-t, zik i ssneɣ, yella i Fransa, ruḥeɣ i 89 déjà Fransa nekki. Uban ssneɣ-t, ixeddem la cuisine, iḥemmel-iyi, ḥemmleɣ-t. Uban di 85 i xedmeɣ les chansons-inu. Uban 2010, ssufɣeɣ-tt-id. Uban di sni, yenna-k, wellah lɛaḍim, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. CD i d-txedmeḍ akka, lklip i d-txedmeḍ akka. Ihi, ad yeǧǧ Rebbi ṣṣber i imawlan n Dda Ɛumar d Ɛayit. Ad s-yeɛfu Rebbi. Aql-aɣ d Monsieur Bazi Ḥsen, donc, i leɛnaya-k kečči, amek i tɛaceḍ Dda Ɛumar, ad t-yerḥem Rebbi? Teddi lɛaceɣ dihin i Lpari, ɛla ǧal Muḥend akuk ttɣennin akuk, anda ruḥen ad ɣennin, ttedduɣ yid-sen, nettqeṣṣir akuk. Deg wasmi ssneɣ fell-as yeɛfu Rebbi d argaz lɛali. Jamais tesliḍ i wawal-is ḥaca lxir. D axeddam ɣef uxxam-is, yettqadar akk lɣaci, aṭas i nexdem tmeɣriwin akken nekk yid-s, akken i nezdeɣ, akken i nxeddem. D acu i txeddmeḍ keččini, tekkateḍ dderbuka waqila yid-s? Amek i tɛacem akkit la période-nni, ussan-agi ineggura? Nettɣenni leqhawi, nxeddem timeɣriwin, illa Ṣaleḥ Uqulu, illa Urezqi Iḥrumi. D acu n later i k-id-yeǧǧa akka, l'image, yeɛni, ṣṣura? k-d-ifk Ṛebbi ṣṣber. Ɛumar yettɛic d aɣrib, nekk ttɛiceɣ da, mi mara d-iruḥ, nekk yid-s kan i nleḥḥu, nekk yid-s kan, nekk i t-yettawin. Vous êtes complices entre vous, en quelque sorte. Oui, oui, ama lebḥer, ama yemma, ama lɣaba, ama wedrar. Akken kan i nleḥḥu, mara yexdem des répétitions, nekk i t-yettawin. Oui, keččini, quelle est l'image la plus significative i k-id-yeǧǧa? Là, il y en a plusieurs. Il y en a plusieurs, ihlek-aɣ, mačči d kra, mačči ciṭuḥ kan. Mazal-it, c'est vraiment. Iṛḥem Ṛebbi lmijal. Ma ruḥeɣ ɣer dihin akken kan, ma ruḥeɣ ɣer dagi akken kan, nleḥḥu akken kan. Ad s-yeɛfu Ṛebbi. Iṛḥem Ṛebbi. Imawlan-is akk ṣṣeḥḥa. Merci pour votre visite. Merci. Kra n wawalen. Mi zeɛma-agi nniɣ-ak iɣleb-iyi cwiya leɛmer, yekker-d d ameksa, et cetera, yeqqel iruḥ ar dahina. Dagi-nni, il est bien estimé, et vraiment, il est apprécié par tous les villageois, neɣ les gens i t-yefréquentin, ama d ayen lɣerba, ama dagi-nni, ḥemmlen-t akk lɣaci, surtout asmi yekcem akka gar lfen-agi-nni, yeǧǧa-d yiwet l'image, vraiment, même l'association-agi-nneɣ culturelle n taddart, acḥal d abrid i s-xedmen un hommage, acḥal d abrid i ruḥen interviewin-t, ḥaca ayen lɛali i ixeddem. Ḥaca ayen lɛali i ixeddem, fell-as yeɛfu Ṛebbi. Iṛḥem Ṛebbi, d acu ad yeǧǧ-awen-id akk lbaraka d ṣṣber. Tanemmirt. Donc, monsieur Azwaw Muḥend, amek i tessneḍ Dda Ɛumar, ad t-iṛḥem Ṛebbi, keččini? Nekker-d akken, et puis newweḍ ɣer Fransa, nemlal akken diɣen. Tɛacem aṭas, mais voilà, akken nɛac aṭas akken. Ddukulem akkenni, ddukkul akken, ama yettqeṣṣir, ama anda yebɣu iqeṣṣer, tikwal yettagad-iyi anda ara iqeṣṣer. Wallah. Iwala yefla ufus-iw kan, dɣa yettagad-iyi, mais mi ara sleɣ ad awḍeɣ, ad awḍeɣ, y a pas. Wallah, ah oui. Ad teẓreḍ, ad teqṣreḍ yid-s. C'est un ami intime. Oui, absolument. D acu n ṣṣura i k-id-yeǧǧa akkagi tura? Tufa-d nɛas deg Muḥend neɣ nɛas, lukan ttafeɣ d abrid-inu baṣan ur ttɛeddiɣ ara deg-s. Wallah. Pourtant, s yini yella ubrid ar uxxam-iw aqdim n zik, mais imi ara waliɣ l'image-ines, c'est pas ça. Yessewḥec. Voilà, exactement. Yeǧǧa-d lweḥc d ameqqran, mačči d lḥaǧa tamecṭuḥt. Ad d-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa. Ɛumar d aqcic, medden akk ines. Iṛḥem Ṛebbi. Kečč tzemreḍ ad tregmeḍ, netta ur k-id-ireggem ara. Kečč ad k-d-icceḍ wawal, netta ur s-d-ittecceḍ ara. D lɛebd yellan équilibré, il est large, il est bon cœur, il est large, d lɛebd d aɛewfi aṭas. D lɛebd iṣebbren. Ma yenṭer jamais ad k-d-yini. Ad k-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber. Ad d-ifk Ṛebbi lxir, bab lxir. Fell-as yeɛfu Ṛebbi, d argaz lɛali, yesɛa tarix, yesɛa la cassette, fiḥel ma nenna-d, fell-as yeɛfu Ṛebbi, ad ig Ṛebbi, s ṛṛeḥma Ṛebbi, ad ig Ṛebbi, ncallah iqsed, fell-as yeɛfu Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan. Aṭas i nemxalaṭ, aṭas n leḥwayeǧ, d lɛebd ur neqqar ara, yesɛa lxir. Ur yeqqar ara akk ala. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, d lɛebd ur as-d-tekkseḍ ara akk. Tfehmeḍ? Yesɛa yiwet lɛeqliya, ẓẓay, yelha akken yettlaqa lḥal mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Nekk ggulleɣ asmi iruḥ, ẓriɣ ur d-yettuɣal ara ma yemmut. Wallah ar ggulleɣ i temɣart. Nniɣ-as, aḥeqq Ṛebbi, ur d-yeqqil Ɛumar arma yemmut. D lɛebd yelhan. Ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad iṣebber Ṛebbi arraw-is. Tanemmirt. Ad icbeḥ Ṛebbi arraw-is deg-s ciṭuḥ. D lɛebd lɛali, akka ara d-nini, d lfɛil-is i yettcehhiden fell-as, mačči d nekk. Akka. Tanemmirt-ik. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. لله رب العالمين. Lmaqabir lmuslimin kaffa, ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi, fell-asen yessemḥ Ṛebbi, fell-asen yeɛfu Ṛebbi, yejɛel min qrib n Ṛebbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neɣ Ṛebbi leɛtab-is i ten-sɛeddan di ddunit. Amin. Alḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin, kra ixedmen aẓekka-s, kra iɛawden fell-as. C'est la particularité de la Kabylie. Par rapport à...